mo pe romo bino ka timo potoro ma pe owok ki i opici. Ka gitye mako dano ni tyen lok ni peko ni migi pien ni in itye won kom me security and in bene ineno ber bedo ka lwakki ka kimako dani dok korogi pi cob lok komgi dok girikke pe giwe lok kun wan weng watye kore. Jo gutingo potoro bota ajukogi awe ni Kop me miyo miyo bota peke, pien an atye president, an aye myero aket ripot lok kom jona botgi. Iwek kwero lok, won kom bene SC1 tiyo ticce, SC2 bene tiyo ticce, kancil bene tiyo ticce, won kom adek bene tiyo ticce. Tic arigi tye dok i palament. Man aye myero olok kor jone, wunne weng en myero ogwok wunu. Kuman ba, an agonyo agonya pien ni gin otimme bota. Pe aye, en bene pe oye. Ka odong lyere etiyo kany, odong lyere otini par jo otongo. Nongo kong kikelo waraga en oye kacel ki polic ni gicit timo opotoro. Opotoro pe kitimo kara weka pe aye ka en bene pe oye. Kiwek kelo wi dano kuman ba? Kiwek uno lwak. En obedo agene pe otong yat kuman ba? Won kom wakony joni ki gik otongo yamo ni okec ki peko tye ma lamal. Culo kwan bene tye, ento watongo yat mukene-ni. Ka itongo, pek tyen yen abic, pe itong yat, gamente pe tye ka ye. Kuman ba? An apwoyo tutwal jo ma gin tye ka nenowa. Tin atye ka gamo lok ki cwercwiny madit tutwal makatone amito awac dwona i kom yaa ma tye ka balle man dong atye ka nwoyo ki bati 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 bat. Ki kare man me politik eni-ni, atye ka wot i kin piny ma aneno dong dano tye ka timo aranyi i rwom ma lamal tutwal i kom yaa. Kong wuye wek acak ki pwoyo district forest officer Pi nenogi ki ribo cing i rwom ma lamal tutwal me nene ni kabedo ma orumowa kigwoko makato ni i agago kakany. Amito apwo matek tutwal. Amito apwo bene dul pa cikiriti macalo mony, macalo polic ki dong macalo kot pi nenone ni lubal gucito onongo lagam kit ma cik waco kwede ma bene yub bene tye ka medde i rwom ma lamal tutwal atamo cokcok-ki dano gubiniang pien ludingo tye i rwom ma lamal tutwal. Amito apwo bene dano ma cwinygi cwer, dano mapol gona cim, Rwot bin ilarwa, Rwot kakanye tye ka balle odo. Dano ma cwinygi cwer ma paro kit ma kigwoko kwede ki ya, ada amito apwo kakanya wun wutye iye. En kit ma myero kigwok kwede ki paco eno. Wek apwo bene luwang rwodi mukene. Wek apwo bene lutela mukene me Sub County ma pol kare gimiyo ngec, giribo cing, gimiyo tam. ni dano myero kicokgi. Apwo bene dul me media, media team. Amito apwo matek tutwal pien kom kare-ni dano wang o dong peke. En wi yamo macalo kit man aye dong polle dano nongo ngec ki iye. Ki lok eni-ni an angeyo maber ni Yaa me neno tye ni yaa kite pat ki yen mukene tutwal. Muweko kwaro ki kwarowa wan dong wabino i lobo kany wanongo luditowa guketo kigeng pien gingeyo ber pa yaa. Jo ma winyo leb pe dok awaccigi ber pa yaa pien gingeyo. Ento ber pa yaa-ni bene atye ki ur ni wi lobo weng tye ka mito dok gin ngeyo ber pa yaa. Yaa peke i lobogi ento i kare ma gin obino onongo yaa i lobo del col kakany pe bene i lobo del col ducu makatone i lobo Acholi kakany atir ki leb ni lobo Acholi nyo kumalo me Uganda kakany. Ka wiya pe owil nen calo tye countries maromo aryo nyo adek keken en aye yaa nongo iye i lobo del col kany. Pe ya awinyo ni yaa kinongo i lobo i continent mo i wi lobo kakany mapat ki del col nyo Africa kakany. Africa bene tye lobo adek keken ento inongo wi lobo weng labongo i paro pi dini tye ka mito yaa products ma a ki i kom yaa. Man ekelo ka wacone ni ka waneno kakany kwari wa yang guketo kigeng guneno mabor ber pa yaa. Kombeddi gamente ma tye i loc, ladit lobo ma tye i loc, i yo nge niang matut i kom ya, oketo kigeng, oketo wa cinge. Weko iye wek awac kit man ni, ki twon cwer cwiny madit tutwal, an awinyo won kom mo ma niang nyinge ni oweka won kom adek me lira pa Luo Sub County ma ocito oryeyo ceke ka lok i nyim lwak ma kun piyo lutong ya ni en laco mada dok pe kidonyo i adwol ma ka mege macalo lira pa Luo. An angeyo maber ni opotoro pud otimme i kabedo acel nyo aryo keken nyo adek keken ento omot peke iye. Lyeto pa lwor pud peya kio iye. Ento mano en aye kabedo marac ma kombeddi an awinyo ni dong kitye ka balo ya iye rwom ma lamal twatwal. Kare malac ma dano tye ka tongo ya dong cito mwaka apar, an pe awinyo ni oweko otimo gin mo. Pe awinyo ni oweko ocito bot dano ka lweny ni pingo wun wutongo ya. Pingo latin-ni tye ka donyo nyo tye ka ngwinyo kwon ma pe romo mwunyone? Pien politik ki diko bikato, ento nongo wan odong, Rwot pe penyo bene kwir. Amak ma tye ka timme-ni pe tye ka timme ni ker mo aye tye ka tic. Ka onongo ker, ci nongo wun wuwinyo ni kitye ka tum, kitye ka mako gwene pa dano. Ento man-ni dong tye initiative ma guribbe, dul ma guribbe ma lok me tum dong bibedo lacen. Jurisdiction mo me tic eni-ni peke, in ngat mo keken ma itamo ni nyo cwinyi cwer i kom gin ma tye ka timme i kom yaa-ni bin i joining wan. Kwa in i rwot, kwa in latela i rwom ma mene, bin irib cingi ki dul ma loyo lukom bunga me Agago, ma an Rwot dong adonyo ki i kingi-ni. Cwinya yom ni aneno ludito mony gujelle me konyo kor polic me kwanyo lubal. Pe awinyo nyo pe aneno ni ngat mo tye ka bino ki koko ni kimako gwenne. Jo-ni gimito kom dano. Kitimo kot timo ki kwede i komi ka kinongo ni in itongo ya ada ikemme ki cik me lobo. Tum mo pud dong peke. Kela ka wacone ni, Lutwa, ka ka ma Acholi guo iye-ni, ye wek awac kit man ni, lutong yaa ma kombeddi tye-ni, pi jo ma wun pe wungeyo gin ma tye ka timme, dano tye ka tongo yaa kun makatone jo mukene ma gin luwil aye dong tye ka miyo cente bot dano ni an amito makar yaa keken, yaa mukene kiwilo ma tyene. Dano kudi dong tye ka buto woko pien lworo tye dano wango makar kipiko makar i ot, ot iye tye dong ka buto ka makar pien pole makar yaa. Yen mo ma dong ocung i lobo acwele kakany mapat ki yaa dong peke. Yaa tye ka ony nino ki nino ma an angeyo ni lutela onyo lucung onyo angagi ma woto tye ka neno ki wanggi. Arenye marac ma tye ka timme i ya ento kono gamente dul ma giloyo kelo lonyo i lobo acwele kakany gin tye ka kelo cuma botwa kany. Cuma me kelo gin ma a ki i kom yaa wek wanong cente. Cwinya ocwer tutwal dok bene pe abiling kakany. Amito ami iciko laye aryo. Latin moni ma kilwongo ni Oweka ma en waco ni won kom adek me lira pa Lwo-ni, lokke opiyo cwinya ko i kom lira pa Lwo Sub County ma an abidwoko mudukona weng kong dong i kite me tic i lira pa Lwo Sub County wek an anen ka Oweka obigengo tic pa dul ma obidonyo i adwol ma ka mege onyo en obibino ka koko onyo obibino ka gonyo jo ma koni kimakogi. Pi man un lulira pa Lwo kit lutela ma kiteno pingo wuketo i tela? Nen man dong otingo alyeko i komwu. Ka diki maca dano kibimakogi ci wukok i kom oweka. Man ni dong kera ka moko ni latin-ni kara pe latin maber. I kare mukato angec ma lukwena kong tye ka tic ma kinongo oweka tye ka gamo cente me gengo kor dano mo, man i lok me beo. Lukwena na omako weka naka en an ao ni en aye dong ajuko gi ni omoto mot man ni won kom adek. Nongo pe kingeyo. Man otimme ki biwang ma en bene ngeyo. An aye dok akonyo en macalo an nene-ni. Ci pingo wek atye ka gudo gin ma pe myero kugudi latin mo ni ma kilwongo ni oweka-ni? En ma pud en idonyo i tela lawor maca-ni. Pi man an amito ni oweka kukwa kica pe bene kwayo bota keken ento kukwa i nyim lwak. Kun kikwerena obimedde pien ki yo nge ma lok okato aniang matut ni kare oweka kacel ki jo mukene makar ma woto-ni pien kigengo dong ngolo ricit dok i makar oweka woto tye ka gamo cente makar ki luwange mukene me Sub County tye ka gamo cente. Kitye ka culo wek awek ma kare okati. Accountability mo ma bene cito pien kodi caa-ni cik mo ma ye ni business nyo biacara me makar omedde pe tye. Ka an abikwedo lok abinongo ni ada ci wun wubiwinyo ni latin eni okemme ki cik. Lokka mukene ma omyero awac iye ni, in rwot mo keken pe tye rwot mo i Acholi kany ma miyo twero ni dano moni kutong ya kakanya dong wao iye-ni. Kwa in i rwot makato ni an awinyo ni luwang rwodi mukene tye ka buko ya, dano tye ka tongo ya. Kigamo cente. Dok ki tic ma kombeddi watye ka tic matek-ki, man ni tye calo ciko dok bene abitimo ki kweda. Aniang ni luwang rwodi mukene i kabedo mapat pat tye ka rayo cente ki nyiya ni kikelo i district. In ngattu mo keken ma in ibimiyo centeni pe obigengo amak. Awinyo ni luwang rwodi mukene tye ka rayo cente ni kicwalo i district, ni kicwalo bot Rwot Casimiro Ngom, kicwalo bot forest officer, kwa kicwalo ka nga? Kakany ma wao iye ni an atiyo alwenyo dong makato mwaka abiro piny ka kenyo, dano dong otumo tum naka konye peke. Dano kimako jamigi dong ma naka bene konye peke, ento aloloka peke. Pi man an awaco ni tum ki lok me tekwaro kong dong bidong lacen. Pe kibimako ngatto mo dok lok me tum dong kong dong bibedo lacen, dano kong dong kukemme ki cik me lobo. Pi man an awaco ni i kare enini ma operecon eni tye ka timme-ni, pe anong ni rwot mo onyo lawang rwot mo tye ka cito ka coko dano ma peya dano-nu okemme ki cik. Kong kiwek dano eni-ni onyo jo egi-ni kong guo i cik. Ka dong en bino kwayo kica ni, An dong angut oko, wek an dong adok atyek lokki ki gang, ci dong kimine en ni nen lic ka jo ma gukwayo kica ni gin dong pe binwoyo dok bene gin bicito ka cobo kit me tekwaro ene. Nongo odok ki police bond onyo odok ki court bail paco ma nongo oketo cinge. Pi man an atye ka miyo cikwu bot rwodi mukene onyo luwang rwodi mukene ni wan wubiballe i rwom ma lamal. Lok me coko cente, lok me buko ya, me miyo rukca bot dano me tongo ya, wan wubiballe. Pe ni an alwenyo pien ni amito gin mo onyo pe ni amito yweka ento ka ma cul oo iye ni bedo calo miyo lutino matitino yat wek ocang. Latin kok i komi mukene kayo wa cingi ento nongo itye ka mito ni kumwony yat wek ocang iye. Kaka ma cul oo iye ni acwali pe winyo lok bibedo calo kako dano ki yat acwali. Abikako acwali ki lweny me gwoko kabedo murumowa wang ma kiniang. Latin ma kilwongo ni oweka-ni atamo ni lutela mukene me Sub County dong biniang ki i kome bibedo labol pi lutela ducu. Lutela mukene calo Gicu, calo wigi kom adek mukene ma an angeyogi ma gin tye ka ribbe dok bene gitiyo gicung i ada tye ma an angeyogi. Ento tye dul pa jo macalo oweka gini bene tye. I cere mukene nongo wigi kom adek mukene tye ka coko cente kacel ki gicu. Ka mutoka ma kar woto ki dyewor kwede can i agago kany, inongo boda tye ka yweko makar cwalo oko outside agago onyo boda tye ka yweko makar kiwoko woko i store i odi mukene, box body me mutoka mukene tye ka wot ma jo dong ger pe myero ngo pe ye ni myero kiel ducu makar. Magi ducu tye i kin jami ma tye ka timme kwede caa-ni eno. Dul mapatpat tye ka gamo cente calo dul pa oweka gini tye ka gamo cente ci oweka jujwi winyo an ki yec ento obiniang anga ma an abedo. Ki dong amito ami ciko bot wun lutela mukene makatone dul pa jo ma gidoro pati me NRM. An abedo ki ur mada ni dul pa pati pa NRM tye ka weko lakwidi to piny macalo kit mano bene kitye ka lokone. How comes onyo cakke ni ni bito kwir eni ma tye ka timme-ni wun macalo ludito NRM wuweko kit lok ma kiteno dok kidonyo iye. Man obedo rukca pa ladit lobo ma nyutti wun dul pa NRM me agege wutye ka cayo ladit lobo do. Gin ma ladit lobo oketo cinge iye wutye ka cayo ladit lobo? Wun aye omyero wulweny iye. Eh? Wun aye omyero wuwac neno pa ladit lobo ni ladit lobo pe mito tim macalo kit man. Rwot Casimiro pi o ka yelo dano ka inen dano pe ka tongo ya. Pi man atye ka miyo caution. Ni nen ba, politik kene ni ba kato oko, ento wan acwali wadong acwali, peko ni bene dong i wa. Pi wawek kare me wibye eni ni wati kede i yo marac. Eh? Man kwerana eno bot un lu NRM onyo onyo jo ma doro lok me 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 bito kwir pa pa NRM i agao kakany. Atye ka miyo ciko. Kit miyo ma kiteno ka an abiwinyone ni wun ludito NRM bene wubedo tye, wutye ka winyo gin ma kiteno tye ka kato i kin piny, ci wubinongo peko. Wubinongo peko. Neno ki ribbe ma kobedo neno kitye ka ribbe me gwoko kabedo murumowa-ni ba, tye neno pa gamente pe neno pa Rwot Casimiro Ngom. En ki lok eni ni, An amiyo ciko dok atye ka miyo tam bot latin ma kilwongo ni oweka ni pe enong yweka ki nying Rwot Casimiro Ngom ni dano kucwaki pien aneno lunek pinge mukene ka i caa ma ladit oloko cinge rabaraba rabaraba en jo ma bimako giko weng eno wek anen ka oweko bigonyowu. Abicako en ki jona ki guma ber aneno video gi wek aneno wanggi weng. Cwinya bene yom ni en i cere eno nongo dano gumiya nying ma bene kinyutta ni nena ngati en mudongo cinge eni-ni tye i kin jo mutongo ya. Angiyo woko weng. Abimako woko weng acwalo wa iye. An alego ni in lawibye mo keken kwa iruko rangi mubedo ni ni pe iro wii i lok me gwoko kabedo murumowa. Pe iro wii wek ya kurweny. Pe iro wii in latela mo keken. Owek atamo ni en laco mada do ka pi kare malac eni ni pe wawinyo wa MP mo oloko onyo ladit mo makato oweka gin oloko ci oweka mware ka waco lok ma kit man eh man ni anyero ento anyero me cwer cwiny an amiyo kare bot oweka nino adek keken me kwayo kica pien ka co peke i ada an abinyutti en ni Rwot pe kituko kwede. An macalo Rwot-ti pe aywek i agao keken, aywek ki ada, aywek i lobo Acholi woko weng, ci oweko obiniang pingo an aywek i lobo Acholi ducu. Ka watte mo onyo ngat mo macok kwede ma orwatte i kom vidio eni-ni, ci oweko oweka kuwiny maleng, ci kulare kukwa kica. Pien ka cwinye ocwer i kome, ci politik moni ma en tye kwede-ni pe obikonye, obidong kom en kikome, obidong kom en kikome me facing laa pa Rwot onyo me facing pwod pa Rwot. Man pe bwura, man pe lok me yweka, ento pi wagudu neno pa ladit lobo, pi wagudu neno pa tekwaro me gwoko kabedo murumowa. Pien watye ka cito ka ka marac. Ka in icito i kin piny kany ka ineno kit ma dano tye ka balo kwede ki yaa ikok i pig wangi. Ikok ki pig wangi, latela mo ma tye ka lok bene peke. Man kwenana bot oweka eno, kwenana bot lutela mukene, wigi kom adek mukene ma gin tye i piny kenyo ma gin tye ka coko cente, gin tye ka gengo kor jo ma ngo tye ka balo kabedo murumowa makato ni ya wabiballe ko kedo ma atamo ki gum maber list pa wigi kom adek ma gin tye ka timo maber tye, list pa wigi kom adek ki gicogi ma gin tye ka rono ngutgi matut tutwal i kit me gwoko kabedo murumowa ma gin tye ka gamo cente gitye ka timo jami maraco madongo tye bota. Ci an abikubbe i rwom mo ma in ibinongo ni in macalo igico mo-ni ca okene ticci otur atura. Eh? Pi gico ducu manokke, ento polle wakubbe dok bene gicung i ada. Pi man, wun lulira pa Luo Sub County kit ma wuwinyo wek awaco kwede, wek okelo gin marac i dyekal ma wun wubineno, an amito nyuto weka ni oweka kare pe obikonyowu, an abimako lutong ya i lira pa Luo Sub County kun nongo amito kuro weka ka bino ka konyowu. Pien en dong owaco ni en laco ki bene amineno ka oweka obigengone. Ki dong amiyo cik me agikki bot wun lu NRM ma wudoro lok me wibye me jolo lakwidi ki tenno, wun lutela pa NRM ma wuneno ki wangwu, wun wutye ka wot i kin piny kenyo wuneno ko, wutye ka timo ngo? Wutye ka cwalo lok bot ladit lobo ni ya tye ka balle kede wutye ka mako dano? Ee? Ka winyo ngat mo birono doge, ee? Lutela pa NRM, jo ma tye ka doro yer pa NRM, pe wuwek yelo obed me neko paco. Ee? Pe wuwek neno kit ma dano niang kwede i kom yelo obed pat ki neno pa rwodi macalo ladit lobo. Ci man kwenana ma olo ma an atamo ni an awac cen an apwoyo matek twatwal.